วัสดีครับ อันนี้ครอบครัวของเรากำลังเดินทางนะครับ มาจากเชียงใหม่ เพื่อที่จะไปร่วมพิธีกินข้าวใหม่ ที่บ้านดอยเวียงนะครับ อันนี้ก็จะได้เก็บภาพสวยๆ มาฝากกับพวกเรานะฮะ สวัสดีครับ Chi teˇ hkui yaꞈ k'aw ร้อยวี yaꞈ k'aw paˆ chehˇ ve le. Chi teˇ hkui ร้อยวี yaꞈ k'aw k'ai chehˇ ve yoˬ le. ร้อยวี hk'aˇ k'oˆ ve chaw le, hk'aw hk'oˆ chehˇ ve law mehˍ le. Hk'aw hk'oˆ yaꞈ k'aw kaꞈ chi hk'e yoˬ le. Nawˬ hui k'awꞈ ve hk'a shuˍ yoˬ le. Kaˇ kaꞈ diˆ jaˇ. Chi teˇ hkui k'awꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ le. Lawˬ k'ai daꞈ jaˇ law le. Ngaˬ htaꞈ ga jaˇ le, ngaˬ lawˬ kaꞈ k'awꞈ a miˇ nyi g'a tuˬ yoˬ le. Lawˬ k'ai daꞈ jaˇ law le. Chi lehˬ ร้อยวี hk'aˇ awˬ k'ai kuiˬ ve yaꞈ k'aw ehˉ yoˬ le, yaꞈ k'aw ehˉ le. Maˇ daꞈ jaˇ tehꞈ awˬ maˇ heˆ-oˬ le. Neˇ tuˬ Laˇ huˍ yaˇ ve yaꞈ k'aw k'oˆ k'o a ciˉ leh daꞈ ve yoˬ le. Mvuhˇ paˆ awˬ shaˍ maˇ miˬ te a law le. Teˇ caˇ muiˬ caˇ kuiˬ daꞈ law mehˍ le. Chi k'o le teˇ caˇ muiˬ caˇ kuiˬ, teˇ caˇ muiˬ caˇ kuiˬ yaꞈ k'aw, yaꞈ k'aw le shaˍ maˇ miˬ te a mawˇ lawˬ k'aˇ cawˬ ve le. Hk'e te ce mehˍ le, awˬ bon jaˇ, yaꞈ k'aw diˇ jaˇ. ร้อยวี ร้อยเวียง ดอยเวียง ร้อยวี ร้อยวี hk'aˇ ร้อยวี hk'aˇ บ้านดอยเวียง บ้านแดง บ้าน ที่โนกิแรง yaꞈ k'aw te awˬ laˇ k'o lawˬ k'o lehˬ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve iˉ kaˆ hk'oꞈ teꞈ ehˉ yoˬ mehˍ le. Yaꞈ k'aw haˉ k'aˇ awˬ k'e k'o hui k'o, iˉ kaˆ meuꞈ k'o le iˉ kaˆ dawˬ aˉ dawˬ aˉ leh k'e tuˬ ve le, iˉ kaˆ hk'oꞈ teꞈ meuˇ le, iˉ kaˆ tcuhˇ baˬ ve. Lawˬ k'aˇ ve iˉ kaˆ yoˬ le, yawˇ hk'aˇ yawˇ tawˆ la ve chi hk'e k'o mehˬ daꞈ jaˇ ve le, gawˬ kaꞈ gawˬ jaˇ. Tuˇ yi hk'aw keu tuˬ kaꞈ maˇ loˍ ve naˉ le chi le. Chi lehˬ le ร้อยวี awˬ k'e ve yaꞈ k'aw yoˬ mehˍ le. Cuˬ ehˉ kaꞈ chi hiˉ tcuhˇ law le ce le. Yaꞈ k'aw daꞈ kuiˬ k'o daꞈ le, maˇ daꞈ kuiˬ. Kaˇ kaꞈ to yuˬ taˆ ve k'oˆ mehˍ k'o maˇ kaꞈ ce. Chi hk'e yoˬ le. Hk'e awˬ bon jaˇ le k'oˆ jaˇ kaꞈ kaꞈ. Yaꞈ k'aw dawˆ jaˇ leh le, video kaꞈ saˍ jaˇ. Le กาแฟ miˬ yoˬ le, chi Laˇ huˍ yaˇ ve กาแฟ miˬ law mehˍ le, chi paˇ le. กาแฟ suhˍ te a jaˇ nyi le. กาแฟ กาแฟ suhˍ kaꞈ meh la law mehˍ le. กาแฟ miˬ อันนี้เป็นไร่กาแฟนะคะ ที่นี่เป็นพื้นที่สูง อากาศเย็นนะคะ ก็เลยปลูกกาแฟ ลิ้นจี่ แล้วก็ชานะคะ อันนี้ก็เป็นไร่ชาผสมลิ้นจี่นะคะ อันนี้คือต้นกาแฟค่ะ ที่เราชอบดื่มกันนะคะ กาแฟค่ะ กาแฟกำลังสุกนะคะ เมล็ดกาแฟนะคะ สีแดงๆ นะคะ นี่คือต้นกาแฟค่ะ พื้นที่นี้ก็จะเป็นส่วนใหญ่เนาะ ก็มีพี่น้องลาหู่อยู่เนาะ หมู่บ้านนี้ก็เป็นพี่น้องลาหู่ โอเค ขอบคุณค่ะ Laˇ ve ceˇ caˬ hk'aw lo g'a nyi ca sawˇ caˇ chehˇ ve le. Tawˇ ve htaꞈ te taˍ ve mehˍ le, yaꞈ hk'e ngaˬ hui shu kuˬ laˇ paˇ laˇ ve hk'e le gaˬ la ve yoˬ le. Ca sawˇ caˇ hkui G'uiˬsha htaꞈ bon chiˇ mvuh pawehˇ htaꞈ te ve awˬ hk'aw lo, lawˇ ve hk'a lo gaˬ la peuˬ le. Teˇ hkui taˍ chehˇ ve mehˍ le, ca sawˇ caˇ ve htaꞈ. G'uiˬsha awˬ leuˉ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ teˇ hpaˍ kaꞈ gu tehˬ gu na gu hehnˇ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Lehˬ, Faˍlaˍ kaꞈ pa taw nyi, Laˇ huˍ ve Laˇ huˍ shiˍ leh k'oˆ ma le. Ngaˬ awˬ kaꞈ le Laˇ huˍ shiˍ hkawˇ liˇ geh ceh mehˍ. Laˇ huˍ naˆ hkawˇ ca maˇ g'a ve teˇ hpaˍ k'o, Laˇ huˍ shiˍ hkawˇ geh, Laˇ huˍ shiˍ hkawˇ ca maˇ g'a ceh, Laˇ huˍ naˆ hkawˇ geh ve ceh. Pa taw nyi ve, kawˇ ehˍ k'aˇ ehˍ ve awˬ ti, G'uiˬsha yawˇ ve hk'aw puiˉ a laˇ ve gawˬ ve, mvuhˇ cha chiˆ kaꞈ dawˬ daꞈ jaˇ ve awˬ ti G'uiˬsha piˇ laˇ ve, awˬ bon awˬ shinˉ maˇ jaˇ ve awˬ ti hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ha lehˬ jaˇ ve yoˬ. Lawˇ ve hk'aˆ k'o chaw chi teˇ pawˆ ngaˬ ve awˬ pon ha lehˬ tuˬ jaˇ ve chaw, ngaˬ ve Hkriꞈ yaˇ mawˬ k'o chehˇ ve, ngaˬ ve Hkriꞈ yaˇ mawˬ teˇ g'aˇ ngaˬ hui ve awˬ pa kuˬ lonˉ leh ngaˬ hui ve hpuˇ yehˬ baˇ ve awˬ pa leh paw leˬ lonˉ leh yawˇ hehˆ paˍ yoˬ. Mawˇ jaˇ oˬ ve, yawˇ kaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh chaw suhˉ hpehꞈ la ve maˇ maw sheˍ k'oˍ vaˇ teˇ hk'awꞈ htaˇ, iˉ kaˆ tuˬ a ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve, yawˇ kaꞈ ngaˬ hui bon pawehˇ teˇ pawˆ leh yawˇ kaꞈ k'ai gaˇ jaˇ, yawˇ lawˇ ve hk'aˆ gaˬ gaˇ jaˇ ve ceˇ. Leh maˇ gaˬ maˇ cuˇ chi teˇ pawˆ shiˍ ve laˇ ve, leh yawˇ k'o a lonˉ chi tuˬ daꞈ jaˇ law k'oˆ ve, leh yawˇ chi hehˆ paˍ leh yawˇ hehˆ paˍ ve dawˇ hk'aˇ k'o chi, lawˇ ve hk'aˆ chi lawˬ hpui lawˇ hk'aˆ tehꞈ k'oˆ ve hehˆ paˍ ve dawˇ hk'aˇ k'o chi le. Hpui lawˇ k'oˆ chi a ma le. Hpui lawˇ k'oˆ a htawˇ te chi le. Hpui lawˇ hpfuhˇ chi awˬ caˇ tuˬ dawˇ tuˬ chi miˇ chi chaw ve te ve le. Hk'e k'o lawˇ ve hk'aˆ chi awˬ hpui lawˇ hk'aˆ lo ce ve k'oˆ ve, chi hehˆ paˍ ve dawˇ hk'aˇ leh hehˆ paˍ ve chaw mawˇ hkawˇ hehˆ paˍ ve loˍ hk'aˇ. Yawˇ k'oˆ ve chi awˬ oˇ htaˇ chaw mawˇ hkawˇ yawˇ k'awꞈ k'oˆ ve chi, bon hpawˇ shiˉ pawˆ k'awꞈ G'uiˬsha ve laꞈ meuˇ hkui meuˇ daꞈ jaˇ ve hk'aˆ teˇ hk'aˆ awˬ hk'aw chehˇ a ve law k'oˆ G'uiˬsha hpaˍ ve a. Chi hk'e ngaˬ hui te la htaꞈ g'a mawˬ htaˇ nyi ma awˬ g'aˇ g'a jaˇ ve yoˬ. Laiˉ pawˆ lawˇ ve hk'aˆ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ jaw ve yoˬ, laˬ jaw ve yoˬ. Hk'e k'o, laˬ tuˬ ve chi hk'awꞈ k'o 45 hk'awꞈ hk'e gaˬ naˍ k'oˆ paˆ lawˇ ve hk'aˆ chi ve. Hk'e k'o nawˬ hui bon yehˬ te tuˬ awˬ hk'aˇ gu chehˇ ve kaꞈ g'a kaˇ chehˇ ve yoˬ. Leh ponˬ taˉ ve ngaˬ hui ve hkeꞈ awˇ awˬ hk'aw ve baˆ hawˇ ve mehˆ na g'a kaꞈ bon yehˬ te tuˬ awˬ pon hkeꞈ teˇ caˉ te leh กรรมการ lonˉ a suhˍ leh กรรมการ lonˉ kaꞈ maˇ tiꞈ te leh awˬ hk'e ngaˬ hui สภาภาค leh te สภา te lo taˍ taˆ e ve yoˬ. Leh k'o nawˬ leh ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ g'uˇ suhˍ hpawˇ lo bon yehˬ te tuˬ dawˇ ve law k'o, โครงการ hk'a lehˬ bvuhꞈ leh awˬ hk'e mvuhˇ paˍ ma hk'a lehˬ taˇ leh awˬ hk'e, hu ha teˇ hpaˍ te leh awˬ hk'e saˍ nuˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ngaˬ hui kaꞈ TMCC kaꞈ สภา geh lo ภาค 21 kanˇ paˆ a hkaw anˬ hk'a biˇ g'a ve, ngaˬ hui kaꞈ vaiˇ jaˇ ve teˇ hkui lehˬ, hkeꞈ te k'o ภาค loꞈ e ve lehˬ, ภาค te k'o สภา geh lo gaˬ ve, teˇ hkui pun Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ สภา a hkaw anˬ piˇ leh, สภา ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ ve ทุกหน่วยงาน awˬ hk'aw lo lawˬ tuˬ ve รับการถวาย tuˬ ve awˬ pon teˇ hkui lehˬ, maˇ tiꞈ สภา ve ผู้บริหาร maˇ tiꞈ piˇ laˇ, a nuˇ maˇ laˇ peuˬ ve yoˬ. Hk'e k'o lawˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ bon yehˬ te tuˬ dawˇ ve k'o, lehˬ haˆ haˆ โครงการ bvuhꞈ leh awˬ hk'e hkeꞈ htaꞈ haˆ shaˍ nuˉ taˇ laˇ sheˍ tehꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, 45 hk'awꞈ gaˬ ve teˇ htaˇ chaw mawˇ teˇ hpaˍ na daꞈ ve lawˇ ve hk'aˆ taˍ ve, lehˬ cawˇ nawˬ maˇ cawˇ nawˬ maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ 45 hk'awꞈ gaˬ k'o, lawˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ chaw awˬ g'aˇ cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ yoˬ. Laˬ tuˬ ve awˇ hk'awꞈ ngaˇ hk'awꞈ k'o 50 hk'awꞈ biˇ tuˬ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Leh awˬ nyi awˬ haˉ awˬ hk'awꞈ lo nyi htaˇ yaꞈ htaˇ ngaˬ hk'e k'o laˬ tuˬ ve awˇ ngaˇ hk'awꞈ biˇ ve k'o, 50 hk'awꞈ biˇ ve awˬ hk'awꞈ hpehꞈ ve lawˇ ve hk'aˆ shiˍ. Hk'e k'o Juˇbiˍliˍ ve awˬ hk'awꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ hk'e ธรรมดา maˇ heˆ le. Heh vaꞈ shaˍ chi awˬ hk'e, teˇ k'awehꞈ chi heh vaꞈ chi awˬ mawꞈ. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ jaˇ le, heh k'oˆ hk'aw shaˍ caˇ ve le, k'oˆ hk'aw shaˍ le, chi teˇ k'awehꞈ heh vaꞈ shaˍ ceˇ le, mawꞈ shaˍ ceˇ mehˍ le. Yaꞈ nyi mehˆ k'o mawꞈ shaˍ maˇ g'a caˇ cawˬ. Chi ve lehˬ le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ cawˬ suhˉ awˬ caˇ ve awˬ chi awˬ yoˬ le. A ma maˇ teˇ g'aˇ le naˍ. G'aˇ shaˍ vaꞈ shaˍ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh a ma shaˍ heˆ le, ngaˇ shaˍ kaꞈ laˇ. Ngaˇ shaˍ maˇ cawˬ. Naˍ hpeꞈ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ cawˬ suhˉ awˬ caˇ ve chi hk'e yoˬ mehˍ le. Teˇ yehˬ ve a tcuhˉ tcuhˉ, yehˬ hui laˇ ve teˇ geh hpuˇ caˇ ve le. Hpu law laiˉ maˬ tcuhˉ a ve le. Te le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ cawˬ suhˉ awˬ caˇ ve chi hk'e yoˬ mehˍ le. Awˬ chawˇ awˬ te a le laiˉ ceuˬ le. Teˇ yehˬ ve a tcuhˉ tcuhˉ te leh teˇ geh hpuˇ caˇ ve teˇ mehˍ le. Le, yaꞈ nawˉ awˬ naˆ tawˆ e ve le. Chi yoˬ mehˍ le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve awˬ tcuhˉ lehˬ le. Hk'aˬ teˇ hpu lawˇ kaꞈ naˍ hpiꞈ mawˬ ve le. Pawˆ kaꞈ, chi yoˬ le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ le. Caˬ suhˉ awˬ caˇ ve k'oˆ chi hk'e law mehˍ le, chaw hpawˇ shaˍ cawehˇ kaꞈ te a law le, uˉ chaw kuˇ sehˇ kaꞈ te a ve teˇ yanˇ le, chaw aˉ hpiꞈ te a ve aˉ hpehˇ le. Oˇ, chaw ngaˇ shaˍ hpawˇ law le. chi ve lehˬ, a tcuhˉ g'a biˇ law, teˇ yanˇ. Chi le, ngaˇ shaˍ, ngaˇ shaˍ hpawˇ ve chi le chi teˇ yanˇ. Teˇ hkeh kuiˬ g'a laˇ-oˬ le. Oˬ, a hkehˇ g'a ca ve ceˇ mehˍ, a hkehˇ. Le, suhˉ caˇ ve le, awˬ tcuhˉ hk'oˆ ve hk'a piˇ yoˬ le, mvuhˇ hkawˇ hk'a yehˬ ve. Kaꞈ ve chaw mawˇ hk'aˇ sheh yoˬ le, yawˇ kuˬ laˇ taˍ ve le. Nawˬ caˇ gaˇ ve hk'e hk'a dehꞈ caˇ mehˍ laˇ. Chi hk'e maˇ te mawˬ jaˇ le, caˬ suhˉ caˇ ve ngaˬ hui. Hk'aw maˇ caˇ ve le, awˬ laiˉ maˬ caˇ le, awˬ chi kaꞈ laiˉ yaꞈ te. Awˬ chi laiˉ yaꞈ shaˍ maˇ-oˬ, pehˇ caˇ. Le, Laˇ huˍ yaˇ ve awˬ chiˇ mehˍ le, caˬ suhˉ awˬ caˇ htaˇ. Mehˍ jaˇ laiˉ ceuˬ cawˬ ve le, mvuhˇ yaˇ ve le. Mehˍ mehˍ maw maw teˇ teˇ yoˬ hk'aˬ ve caˇ kaꞈ maˇ suh. Mehˍ jaˇ, mehˍ jaˇ. Caˇ shaˍ le, awˬ teˇ hkui shu caˇ peuˬ la le, ce le. Ngaˬ ngaˇ shaˍ g'a laˇ le. Mehˍ jaˇ ve awˬ hk'e awˬ hk'oˆ jaˇ le. Teˇ pawˆ lehˬ le, caˬ suhˉ awˬ caˇ hpehˇ la-oˬ ve mehˍ le. Awˬ g'awˇ gu chehˇ-oˬ ve mehˍ le, caˇ bawˆ dawˬ k'oˆ leh awˬ chi kaꞈ laiˉ ceuˬ le, yehˬ teˇ yehˬ teˇ ceuˬ nyiˇ ceuˬ te laˇ leh teˇ geh hk'oˆ caˇ leh hpehˇ-oˬ ve le teˇ pawˆ. Caˇ bvuhˇ-oˬ ve naˉ, g'awˇ gu hkawˇ k'awꞈ chehˇ-oˬ ve naˉ teˇ pawˆ lehˬ le, g'awˇ gu chehˇ ve. Chehˇ kuiˬ daꞈ jaˇ law le, lawˇ ve hk'aˆ k'oˆ ve chaw pawˆ pawˆ kaꞈ hk'aw teˇ teˇ suhˍ suhˍ nawˉ-e te leh, chehˇ daꞈ jaˇ law mehˍ le, chehˇ kuiˬ daꞈ jaˇ. Lawˇ ve hk'aˆ k'ai k'awꞈ la ve, yaꞈ nyi caˬ suhˉ awˬ caˇ k'awꞈ la ve Laˇ huˍ teˇ hpaˍ le. Ngaˬ hui teˇ moˍ kaꞈ iˉ kaˆ hehˉ gaˇ leh k'oꞈ e te ve le. Le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, yaꞈ nyi awˬ a shu teˇ co-e ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ le, teˇ ceuˬ yaꞈ k'aw ehˉ le, cawˬ heh hk'aw k'ai ve yaꞈ k'aw yoˬ le. Hk'e te leh chi awˬ le iˉ kaˆ lawˬ k'aˉ ehˉ le, iˉ kaˆ gu daꞈ jaˇ mehˍ le. A shu teˇ co-e ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ iˉ kaˆ chi hk'e ve a yehˇ caˇ ve yoˬ le. Chaw paˇ hk'a geh nyi la le, iˉ kaˆ gu daꞈ jaˇ mehˍ. Iˉ kaˆ daꞈ jaˇ le, lawˬ k'aˉ ehˉ awˬ iˉ kaˆ le. Iˉ kaˆ daꞈ jaˇ le, teˇ ceuˬ daꞈ jaˇ law le chaw. Chaw kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ chi le, lawˇ ve hk'aˆ le, lawˇ ve hk'aˆ awˬ k'ai kuiˬ yaꞈ k'aw yoˬ le. Htaiˇ hkawˇ law k'o บ้านดอยเวียง k'oˆ ve ceˇ mehˍ le. Chaw kaꞈ teˇ hk'aˇ lawˇ ve hk'aˆ k'ai kuiˬ yaꞈ k'aw yoˬ le. Iˉ kaˆ daꞈ jaˇ law mehˍ le, iˉ kaˆ gu daꞈ jaˇ le, chi iˉ kaˆ lawˬ k'aˉ ehˉ le. Daꞈ jaˇ le, iˉ kaˆ gu jaˇ le. Iˉ kaˆ lawˬ k'aˉ ehˉ le, daꞈ jaˇ le, oˇ nyi mawˇ yaꞈ ve laˇ k'o tuˬ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ k'o lawˬ k'aˉ ehˉ chi k'o mawˬ k'o ngaˬ mehˆ nyi ehˉ hk'aˆ gaˇ ve le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ngaˬ mehˆ nyi ehˉ hk'aˆ gaˇ ve le, ngaˬ lawˬ k'a tawˍ gaˇ ve le ce le. Hk'a ma chaˇ jaˇ mehˍ le, iˉ kaˆ lawˬ k'aˉ ehˉ iˉ kaˆ kaꞈ kehˬ daꞈ jaˇ gawˬ daꞈ jaˇ le. Awˬ hk'e awˬ bon uiˍ jaˇ hk'e ceh sheˍ mehˍ. Yaꞈ k'aw ceh lonˉ gaˬ la mehˍ le, teˇ pawˆ lehˬ ha lehˬ jaˇ. Nawˇ ดอยเวียง ดอยเวียง te laˇ leh chaw gaˬ la ve 17 kiˉ lo hpaˆ law le. Yaꞈ k'aw lonˉ teˇ pawˆ lehˬ leh htu k'awehꞈ te k'oꞈ e mehˍ le, htu k'awehꞈ. Yaꞈ k'aw daꞈ jaˇ leh le teˇ pawˆ lehˬ, nawˇ cha pa ka hpawˇ te k'oꞈ e ve le. Teˇ pawˆ lehˬ yaꞈ k'aw daꞈ jaˇ mehˍ. Oˇ ve kaꞈ daꞈ jaˇ sheˍ tawˍ le. Lawˇ ve awˬ hk'e k'awꞈ la ve, caˬ suhˉ awˬ caˇ ve lawˇ ve awˬ teˇ tawˆ kaꞈ chehˇ kuiˬ daꞈ caꞈ. Chehˇ kuiˬ daꞈ caꞈ le, chehˇ kuiˬ daꞈ kuiˬ awˬ k'o awˬ hk'e, ngaˬ hui hk'aw hk'oˆ chaw vaˇ chehˇ le. Mvuhˇ hpeuꞈ chi, hawˉ lawˉ yaˇ mvuhˇ hk'aw chaw chehˇ ve, ngaˬ hui hk'aw hk'oˆ chaw hk'aw hk'oˆ tiˉ chehˇ ve law le. Awˬ teˇ miˬ chehˇ kaꞈ hk'aw hk'oˆ tiˉ chehˇ ve law. Chehˇ kuiˬ awˬ tawˍ daꞈ daꞈ kuiˬ k'o shu awˬ tiˉ piˇ ve law. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ le. Lawˇ ve chaw chi awˬ hk'e 45 hk'awꞈ hk'e gaˬ law le chaw chehˇ ve. 50 hk'awꞈ gaˬ law yawˇ kaꞈ jubilee te tuˬ ve le. 50 hk'awꞈ piˇ ve le bon pawehˇ lonˉ. Kirtland le, awˬ pa awˬ ku awˬ ceh gaˇ ve le, awˬ hk'aw maˇ g'a loꞈ e taˇ le, shu huˉ awˬ lawn le mvuhˇ hpeuꞈ leh, hiˉ noˆ Kirtland le, Japan mvuhˇmiˬ ve chaw le, chehˇ praˇ kaˇ tsuhˇ teh ve mehˍ le, Japan mvuhˇmiˬ awˬ ve viˇ le, chehˇ praˇ kaˇ tsuhˇ teh ve chi, hiˉ noˆ Kirtland yoˬ le, maˇ g'a loꞈ yaˇ le mvuhˇ hpeuꞈ leh. Hk'e ceh yoˬ mehˍ k'o e yoˬ, aˉ hk'aw dawˇ nawˇ jaˇ oˬ.